Фыццаджыдӕр нӕ бохъауджын мӕнӕ цукини, уый у фӕсарӕйнаг халсар. Мӕн ирон ном нӕй. Ерыныл хъӕдынджы корстам. Та бирӕ сӕ нал хъӕуы, сӕхсылыг кӕнӕм ӕмӕ иннӕтӕ дӕр ныккӕнӕм. Хъусутай? Шы диссаджы уынӕрджы ссыди. Йӕ сызмӕнтӕм мӕ сторахской йӕ къултӕ мын сты гӕр чыбыр. Мӕнӕ мо мӕнӕ. Ай, шы дзӕбӕхы фӕлмӕн сты. Омбалӕн йӕ рӕстӕг ӕрсыд. Куы йӕ хотиккот сызӕбӕхтӕ кӕнынч. Ай, мӕнӕ мо диссӕгтӕ. Куыд у?